Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Batsireni no bwana kuti mwayankhula anthu wako maife kuno takuyandirani kwambiri ndipo kuti ambuye akudalitse chifukwa maponda malo ano zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri. Toyamba ndipeleke ulemu kwa mafumu onse amene ali pano ndi akulu onse aboma ameya ulemu wanu. Programu inali yoti ndikaone ana amene akuvutika alibe owayang'anira. Ndiye ndafikako ndinaonana nawo. Ndiye ndinauzidwanso kuti ndibwere kunoko ndizaone center iyiyi. Apa pali azigogo. Ndiye ameya ndi amene atatengeka chithandizo kanga chepe kuti aonane ndi agogo. Programu yanga ndiyoti ndizingoyenda nyumba imene ndayiona kuti iyi ndilowe ndiyomweyo. Chifukwa chonena kuti nthawi zina tikasankha kuti ndi awa funso limakhalapo kuti mwasankha bwanji. Choncheti chifukwa ndikalowa nyumbamo ndikumatha kuona ndekha kuti nyumba umu muli bwino kapena simuli bwino, kuthandiza kwake kuchepe kapena kutuluke malinga ndi maso anga ndaona ndekha. Amene ndalengeze ndipati koma amene ndalowa muno ndalowa ndikamatuluka ndituluka chithandizo chimene ndabweresacho chikatha. Koma ndizungulira palibe zonena kuti awa ndamtundu wakuti awa yayi. Komanso ndinene pano kunena kuti aliyense amene ndizaone kuti uyu ngofuna kuthandizidwa ndisamumve wina kunena kuti awotu ndi ADPP awotu IMCP njala timbani njala umphawi suona chipani suona chipembezo suona mtundu wa munthu. Aliyense amene ali munthu atha kuthandizidwa. Ndiye tisunge bata. Ndithokoza kwambiriso angoni chifukwa ndino amene munabwera kuzanditokosa ndikunena kuti uku kusikuli bwino uku. Ndithokoze. Ndiye mmayimba nyimbo yanu kuti mufuna mkazi mtima wake ufana nyama yanu. Pia mukanati mufuna mamuna wa mtima wabwino ngati kwa ine. Yusufuna mamuna. Nthawi yatha mundilolere ndiyende mtauni midzimu ndikumane ndi aliyense amene Mulungu atafune kuti ndikumane naye. Ambuye akudaliseni zikomo kwambiri. Koma tsana nyamuke. Bwana mwana wa God ni sori mumugule. Manano ine ni gule ni. Tetroe. Teta.
Mambo kuna basi. Ndio makuna. Tabu kwa chakali tunaka. Kwa chakali kwa mari na ngoloti ujuge tizirange jani. Ipani. Ngodi apa ngono. Amon sama kamera sakali ngono. Sebenarnya dia apa? Kafuru Milani. Kafuru Milani. Ahambe kula kusuku. Kula kusuku. Ndiye amea. Mudi tadiza akaambe susu. Abira suku. Fizi akupasana. Tukupasana fizi. Mukaambe suku. Omano usapanga zibwana. Mwana amene sikula maifuna kumatabi ndi bili. Kuti mulipitira kumazibwana ku sukulu ayi. Mwambe zibwana ku sukulu ayi. Amakamera. Tausira makamera choke panuko. Tuna makamera sana kali. What about here? Because they seem to be the same. You know, one thing. Okay, change. Ama inamva kuti mnanena kuti mnango khala mna magona chifukwa chani? Mnalibe chili chonse. Basi mnango khala kuti nanga dzuwa likamapita kanadya chani?
naona mnali mnyumba mu makambirana amati uyu yabwerere ku school azimulipirira fees amaphunzirako hobo nde ababara ari kangaka pakrisone ku program ona kurati kushira pompa pa chimuru pa yaboma. Okay, azimthandiza. Tathokoza. Mwadziwa ngati? Akati wali zisali la vice Michael Wusi. Madziwa? Madziwa ndi dzina lina matinda? Kuti ndi andani? Mwayiwala? Kujamayira na utamanganya? Ya manganya. Tathokoza. Ndimamva kanthawi kena kake mnalankhula kuti izinde zabwino chifukwa chani munena kuti izinde zabwino izi zinthu nena lindi zabwino chifukwa lidziwo lathu lino lidachuluka ndi nyengo akauza mafumu kuti lemba nathu samalemba athu pamene akafikira amayi aja ndoti mwina sana ndewo thandizo lilonse la boma koma papa nchabwino kuti alandira thandizo ndithu akufikira munthu weniweni wafunikira kuthandizidwa zimamvetsa chisoni kuti mwina ine lero ndadyako nzanga uja sana dye kaliwonse olo tikamakhala timadziwa ndithu maona kuti ineyo bolani koma anenera thandizo mwati pamene pachachita chinthu chapamwamba kwa basi apitirize kakunyadirani ndithu zikomo kwambiri ndinu ndani dzina ine ndine Precious Goneka Mrs. Gama tathokoza ndithu zikomo kwambiri zikomo Amapanga magari. Nimagula magari. Ile samali. Ndikamusi yani masira mayo. Abade kunali kwagona makabembe. Ngoma uyapita kusuku. Zasikuzo kazo ndi mwesisi chonde. Amapanga magani. Mwesisa kuyangula. Akuti mapanga magani. Inu mapanga magani. Boma likufuna ana mwana aliyesa zibila kuti usambisa mwana kusukulu ndi mulandu. Ngati uyimena alili usambita kusukulu wani ndi chimwa paso wa Mulungu. Nibanti chimene munga banga. Ndi mulandu. Sasa kumuna mwana kudimbira kufusa ngati munthu chako bila kusukulu kana. Iya yameyawa. Atokera kokulu. Ndikuzana nawo. Uyu azipita kusukulu. Kandira makena ndapasana yawa. Azipita kuti kusukulu. Munthu akumangidwa ponga mu musukulu mwana. Mwana makuza zisha? Munthu akumangidwa tu. Mwanayi azipita kuti Kwamba mavira umawiri. iya zapoyamba Chimene ndi makuza uzizi mena zapoyamba zotisiye kumazipita kuti kusukulu tapoje chake ichi. Ase. Mwana yaliyo sana. Sina kuna kumbu. Uzipita kusukulu choncho? Uzipita kusukulu yani? Akapanda kupusa kusukulu uzauza gogo ziko. Azipita kusukulu. Tathokoza Mungu akase. Ziko. Apa disunat? Dari sendiri. Mas até já Terima kasih.
Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.